Lemen atin titiangé ngayah iriki rahina mangkin kénten. Inggih, semeton titiang sinareng sinami. Burung celepuk makan kedondong, tepuk tangannya dong. Pang kénten wau ja. Titiang doakan yang bertepuk tangan rezekinya dilancarkan. Astungkara, nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Dados langah-langah, padahal Ida Dané titiang sareng titiang wantah umat sedharma, umat Hindu. Sira ja ten nyak Om Swastiastu, titiang doakan malih jebos mapamit saking mriki, sandalné pang pegat. Inggih malih pisan, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wéh, takut saja Ida Dané titiang niki sandalné pegat kénten. Aduh. Inggih. Harus dikasih pantun niki. Nggih. Ap. Kep. Peken meli jaja gina, meli biu abulih. Tiang demen dadi pragina, ternyata liu anaké mabalih, kénten. Nggih. Malih bertepuk tangan, ke Jakarta beli sekoteng, ternyata gue ganteng gitu loh. Nggih. Semua tadi bertepuk tangan, mati, mati. Mati. Dengan ya, mati. Nggih, nggih, ampun, ampun. Nggih, suksma aturang titiang ring Bapak Soundman, gitu. Bén titiang polih ngayah dados parekan manis, kénten. Inggih, Ida Dané titiang sané wénten iriki, sané sampun ledang rauh saking sajebag jagat Bali, sané jagi pacang ngaturang bakti sembah pangubakti, nunas karahajengan, karahayuan, iriki ring Pura Dalem Peed, kénten. Rahayu, rahajeng ané layu pang kenceng. Nggih, padampiang Ida Dané titiang kantun cinta nonton drama gong. Titiang memperkenalkan diri dumun. Wénten anak wikan ngendikang, "Ten kenal maka tak sayang, kalau tak sayang maka tak cinta, kalau tak cinta terpaksa tiang perkosa." Jangan salah, apanya yang diperkosa? Rasa. Rasa yang ada di dalam hati kita, yaitu rasa iri, rasa dengki, rasa marah, dan rasa-rasa negatif yang lainnya. Yén sampun padampiang sakadi puniki, pastika manah Ida Dané titiang suci ning nirmala, kénten. Inggih, titiang memperkenalkan diri dumun, adan titiang I Sempol ABCD. Nggih, Sempol ABCD wénten artiné. Sem semeton, pol polos, titiang semeton polos. Sampun suud makpak-makpak sandal. Nggih. ABCD wénten artiné. ABCD, anak Bali cinta damai. Tepuk tangan buat Bali. Ring dija ja, ring kapan pun, jadma Bali, manusia Bali pasti cinta damai. Tan wénten daméan kén gumi di Bali. Di belahan dunia manapun tidak ada daméan kén di Bali, kénten. Sakéwanten sakadi guminé mangkin akéh pendatang WNA maupun warga negara Indonesia yang mencari makan, ngalih makan ring Bali sering makarya onar, kénten. Niku harus kita sikapi, kénten, karena Indonesia kita punya milik, milik kita punya mabanding bunguté. Kita perkuat yang namanya NKRI, kénten. Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mari kita bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi, kénten. Eh, ampun. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Nggih, santewi, menyalawi ke Surabaya, jalan kaki. Joh, panten titiang yang ngomong. kénten cigra. Kod, kod, cai adin beli ané paling bagus, ngujang ci nyebak? Digisang bungut ci nyebak? Digisang, ngujang ci nyebak? Ada masalah apa ci nyebak? Engkén ci milu nyebak? Cang milu nyebak, né. Tenang ci. Mara cang milu nyebak, liu jangin ci bungut cangé. Dadi masih adéng-adéng. Ci sing nawang masalah cangé. Ci nyelung ci, cang ngeling ci milu ngeling. Tawang ci masalah cangé. Tiang buang sampah sembarangan. Paling jebos tiang. Kena perkara aja. Kéto becik, ngawang-ngawang milu-milu sing nawang unduk. Tawang. Apa cai nglanang, cai nyebak? Mara teka uli kamaré cai jak setata nyebak, apa masalah cainé? Sangkal cang sempet, sangkal cang ling. Oh. Sebet cang. Sebet. Ngenang idup cang bingung cang. Oh. Ngorahina kén mémé. Oh. Kod, kod. Ci suba ngancan tua, suba ngancan truna, suba ngancan gedé. Énggalan ci ngalih somah, énggalan kurenan. Pang sing énggalan, mémé mémé mati buin mani, magantung mémé, atman mémé di tiang petung kéto. Yén cai sing ngelah kurenan magantung atman cai di tiang petungé. Di matin cainé, bukan mati tawang cai magantung. Tapi teket anak tua pantes. Kéto cang orahina kén mémé cangé. Oh. Sakéwala ané buin ngranang cang bingung, tawang ci? Ané ngranang bingung? Liusan kriteria mémé cangé. Ada syaratné. Oh, sangkal cang makelo cang bingung, kar ngelah cang kurenan apa sing. Bisa-bisa cang kar dadi truli. Truli. Truna lingsir. Wah. Yén amoné ké bagus cainé kadi rasa, dadua cai maan ngalih kurenan. Pokokné cai harus optimis, jangan pesimis. Apané dadua? Yén monto kriteriané pang tawang ci. Apa to kriteria? Mémé cang ngorahin, yén ngalih kurenan, ada né dadi juang, ada sing dadi juang. Ada né dadi juang, ada né sing dadi juang. Oh. Ané kénkén? Ané sing dadi juang koné, dayu sing dadi juang. Anak dayu sing dadi juang. Oh. Tawang ci sing dadi juang dayu? Ya anak dayu juang. Dayu, dayané liu. Sing, sing dadi cai kéto. Buin, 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 buin. Pasek sing dadi juang. Pasek. Pasek, pasek, pragat sesek. Pragat sakit-sakitan, to kar anggon ci somah kéto ang. Buin, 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 buin. Buin ané becik pang tawang ci. Batis kadengan sing dadi juang. Batis kadengan? Ah. Yén batis kadengan juang? Yén batis kadengan pragat melali dogén. Kemol, kebasik, kesenggol. To né kerubuh ci kéto aja. Itu syarat mémé cainé. Ngalih kurenan. Ah. Wes lebihan syarat kuat. Ada buin becik. Ada buin. Kéweh cang. Oh. Bungut kadengan sing dadi. Bungut kadengan sing dadi. Ah, menceng koné, cara cengceng kebes. Latak-latak menjadi mémé. To persyaratané. Ané dadi juang. Ané dadi juang cang orahina. Nanang. Bocok né indengan japet bagus cara ci aman ngoyong jumah, kondén karuan maan anak luh. Agem ci sombong. Dén nang tepuk jangan yang pongpong aja ngaku. Dén lah tunangan. Daweg ci kéngkén diorin ci ngalih tunangan. Yén cara cang harus tebar pesona. Sebagai laki-laki harus ngelah modal. Ngelah modal kéngkén. Harus ngelah modal cara cang, makané cang ngelah kurenan. Uli motor kan apa-apa nak muani né pun tawang kita luluh. Pak Haji. Motor apa? Yén pemuda laki-laki ngaba Honda. Pak Haji. Honda apa? Honda. Honda. Hobinya nongkrongin janda. Yén ngaba Yamaha. Yén ngaba Yamaha. Yakin masih ada harapan. Oh, ini nak muani ané kar berubah. Uliné bobotoh, uliné demen matajen, uliné demen majudi slot online. Né kar demen ia berubah, mapan ia ngaba Yamaha. Begitu ada, Ben. Yén laki-laki pemuda ngaba Suzuki. Suzuki. Terus suka-suka laki-laki. Bodoh. Yén to jeg nganggoang kita, kéweh urusan to. Tadi gitu. Ngiring pakayunan. Keneh-keneh ia, keneh nginep, keneh mamunyah, keneh mabuk, keneh main matajen, keneh ngujang ja. Ada ben sing? Kawasaki. Kawasaki lo. Pemuda yang baik lah ini. Baik. Awang di Kawasaki. Baik to kéngkén. Kami wajib sayang kepada istri. Kawasaki. Kawasaki. To modal nemuan ini yang luas nganggurin anak luluh, Pak Kawasaki. Yén cang sing kéto. Yén ci? Yén Kawasaki, Suzuki to kelas bawah to. Kelas bawah. Ah, yén cang lén apa-apa cang yén ngalih cewek. Yén pababan sini? Ah, Avanza. Avanza. Tawang ja Avanza. Avanza. Kapan saja selalu ada untuknya. Avanza. Xenia. Xenia. Setia menemaninya. Besok bakal jadi gedean truk tronton. Truk tronton? Tarik roknya, tumpul daunnya. Wah. Menang, Ci. Pol, sakéwala demen ati. Demen. Asal suba maan ngayah dini apa buin di Nusa Penida. Wih. Oh, nyak jani penonton liu, bajang-bajang bi. Doi wanji to. Ané mabaju barak to. Kan baju barak. Duh, né baju barak ngoyong ngajak liu to. Baju putih non. Bah, Aji sing nawang. Nggih. Karena dia sudah membutakan hatiku. Wih. Omah cine. Demen atine ngayah ke jagat Nusa. Ya. Ring natar Ida di Dalem Peed. Ya. Nusa Penida, the island of paradise. Tamu beliau mai. Bo dadi objek pariwisata internasional. Tanah-tanah beliau dadi vila. Ternyata pemuda-pemuda di Nusa Penida pang tawang ci. Jani ngenén malu. Jani iraga kal ngayah dini. Oh. Ah, jani rérénan malu, gong rérénan. Oh, rérénan. Ah. Oke. Penebel perian meli kunyit ke soko. Artiné? Marérén magamel rukuné malu nyit mabading to. Mabading to. Perian penebel ke soko meli kunyit. Marérén magamel rukuné malu nyit. Yén ten ngaba. Jangin, apa? Jangin imbuhang. Apa jangin? Yén ada. Yén ada. Yén sing ada, kangguang posé gelekang. Yén sing posé gelekang, kangguang merek Cina rukuné. Merek Cina? Kensik, mungkin timpalé. Ah. Jani luar biasa sing itu. Malu cang orang cang kéné di Nusa. Kéngkén. Ci megadang pemuda Nusa Penida luar biasa. Luar biasa né. Medalem-medalem orang tuané. Hah? Banyak vila bertebaran. Vila bertebaran. Banyak akomodasi pariwisata. Ulian pemuda-pemuda né medalem nak tuané pang tawang ci to. Medalem kéngkén maksudnya? Kéné maksud cang, pemuda-pemuda Nusa Penida liunan medalem orang tuané. Medalem kéngkén maksudnya? Biasané orang tuané nanem jagung ke tegalan. Sing baang jani. Sing baang nanem sélo perau ke tegalan sing baang. Sing baang jani. Bubuh sampi sing baang. Men ngudiang. Hah? Men kéngkén. Bubuh pang bapa suud magaé ke tegalan, bubuh sampi nanem sélo nanem kéné lan adep lan. Badah. Ci jak nguruk. Itu medalem orang tua, pang tawang ci, pang suud magaé ke tegalan. Do sing ya madalem orang tua, pang nawang ci. Menengken? Do meringankan generasi ke depan. Maksudnya? Yén ba jani ada berbidan apa garang gitu. Sayang tuh. Cocok aja, Pak. Bén patuh karo cang tuh ngempul-ngempul nang provokator gitu. Nah, kéwala sing kéné, Pol. Demen cang. Terus terang pi bajang-bajang, sing kéto. Yan né kéto sing cara bén cang inget ké munyin mémén cangé. Yan ada nak bajang-bajang, ané bungutné kadang, ané batisné kadang, ah. Bungut, kan? Ah, ada bungut burin ké mémén cangé. Halus ané bungut. Mungkin turin ké mémén cangé. Toto dadi anggon ajak kawin, sing dadi ajak penganten. Perbedaan kawin. Yé, beda antara nganten dan kawin. Oh. Iya, tawang ci perbedaané. Perbedaané. Yan nganten. Yan nganten. Mapakaian melah. Pakaian melah. Mapakaian prewedding. Prewedding. Yan kawin. Yan kawin. Malalung. Ada nak kawin tepuk ci mapakaian. Ci cara bikul di somit, krasak krosok, krasak krosok. Cang pang nawang ci. Bén pang nawang ci perbedaan nganten dan kawin. Nganten dan kawin. Yan nganten menyebar undangan. Yan kawin menyebar benih. Yan nganten mengharapkan kebahagiaan. Bén? Yan kawin mengharapkan kepuasan. Sing benar kéto, Bu? Nak lingsir takon ci, napin aja. Sing. Yén cang mai dot ngalih jodoh. Jodoh? Apa madan jodoh? Cang uli Bali mai ngalih jodoh, ate ngalih akar calon kurenan dini di Nusa. Jodoh né mendawang ci jodoh. Ané joh alih ci, bén misi doh. Sing ja kéto, ané ngalih calon kurenan, ané ngrajak metis panes ditu di Bali, saget ada nak istri-istri dini bajang-bajang saking Nusa kayun sareng titiang, ngrajak titiang ke Bali, cang sing ja memilih ngalih kurenan dini. Man? Yang penting jegég misi sugih kanggoang cang. Terus sing memilih sakéwala sombong ja dah. Mumpung ngalih kurenan ke Nusa. Heeh. Kéngkén ci. Jadi gini. Kéngkén. Cang terus terang uli tepak waton batan tepak. Mu bading, mudang bading bungut ciné. Menapa? Uli tepak batan waton. Nah, to, Bu. Mamarekan dini di Puri Candra Dipa. Oh. Oh, ngiring Déwa Agung Putra pait makilit. Jani mai, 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 ori, mai, mai, ori. Ci ajak cang taén-taén bangun ngidih belin ruku. Wéh, saling ke belin ruku. Semengan bangun nyampat. Keliling di puri. Ngumbah piring. Benar. Masain. Benar. Ngalih bunga. Jak gaé lontong. Sing taén saling ke belin rokok. Sing taén ngemang naik gajih, dinyak-nyaké turun gajih lewat tanggal. Jani kéné carané. Jani kéngkén carané pang bakat jinah Ida Déwa Agung. Hah? Jani ajang ai winaya. Jinah Ida. Ah, sing kéné sing bakat jinah Déwa Agung, eh. Ah, jani ci ajak ci pura-pura gelem nah. Pura-pura ci sakit. Sakit siapa? Ah, sakit. Orang cang ci matabrakan. Wah, mati. Mati rahayu, mati rahayu. Ini winaya né adané. Tapi tabrakan, tapi tabrak motor mati. Tabrak motor mati, nah kéto modélé. Bagaimana nih kena uluk-ulukan. Ah, jani ci orang cang matabrakan. Jani coba matabrakan, kalau orang cang ngajak ke rumah sakit. Jani tunas pipis, bang apa pipis? Sing kéto, bijak ben bulan sing bakal ci gaji ci ini. Acting cang ngéngkét cang matabrakan. Eh, ci minyak mati apa nu hidup cang? Eh, orang batis elung. Lung batis. Ah, batis elung. Jani muji. Di Puri Loyong. Iya, laut aku. Oh. Minyak cang orang, ci tabrak batis elung. Cang pura-pura batis elung. Ah, pura-pura batis elung. Menake, menake. Ah, cang. Kéto ba kéwehné ngelah nyama di Sempol, jelema dengan bangka. Boren ngaba montor deng ilut gas. Nu masih ngaba montor. Wih. Jani di suba kéné, nyén kaurin ngurusang. Iya. Paman ciné. Inggih. Kéngkén. Sémpol. Kéngkén di Sémpol. Matabrakan motor di jalané. Matabrakan motor di jalané. Matabrakan. Inggih. Paman cainé. Motor di jalané. Jani pikir, Bu. Kén sujatiné nyet ci ngraos, kén. Matabrakan. Matabrakan ipun nganggo montor di jalané. Nah, montor nak mula tuah ditu di jalané. Nika sampun I Sémpol nganggo montor matabrakan di jalané kénten. Nyaman ci matabrakan kéto. Inggih. Kénkén sanget ia matanan. Oh. Batisipun luung nika. Batisné luung. Nggih, batisipun luung nika. Bes dibi ia tangkil kenangan gelah. Sakit men, ada men. Kemudian lan begelem kitan ci. Jadi bagus. Bener, bagus. Ini bagus. Aduh, layah basangé. Aduh. Adi layah basangé, batis sakit. Eh, batis sakit. Di basang. Pas kéto matanan nyaman. Tiang kali depin ci kéto. Titiang kekedek basangé. Oh, mesti tadi mengurin. Mangkin begini ke tiang kéweh mangkin. Nah, aduh. Ia mau sakit kéto matanan ke kéto. Dul ke bangun. Eh, bener né cai. Ajak ia matur. Ngubah. Inggih, mangkin anak titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Jagi nunas jinah, kerajaan titiang ke Griya Sungkan. Iya. Griya Sungkan. Ngawak. Aduh, aduh, aduh. Batis bakal jejak pun di dinon. Aduh. Paman, kita senang. Cek soléh tadi. Cingak gelah nyaman ci né. Biasané sih kéto, Paman. Ané cén matanan sakit, tuh menék, tuh dia ngaji cek soléh. Aduh. Iya, nika sakit engsap-engsap, Bang. Nah, ada yang jalan. Cai parekan gelah sayang. Yén ba cai ada atur, kapan gelah lakar tulah, bobab, nah, jani. Mapan cai suba nawang. Yén prabia gumantina liu lakar nelahang. Ampun batis luung. Kéné senang. Mapan gelah. Nah, inget tugas nunas hajah di pasraman. Bener. Lah kadén suba nyén, nah, ngicep né madan ngusada, ngubadin. Kéné senang. Gelah jani lakar nambadin kéngkén. Palungguh Cokor Déwa. Bener. Kéngkén puniki napi yang tambah di rumah sakit, Bang, tuh? Sing sandang cai sumun ieu kenangan gelah. Nah, lah, itu ngubadin. Aduh, sakit nih, sakit nih. Walau kéné, nah. Aksamang né, papan pasing bes makelo matanan. Cek, sudah né idih lah di batis. Nyaman sih, nah. Kenapa itu? Pakai ketep batis kan Déwa Agung. Sing nyidang ngalang. Apa sing nyidang ngalang, ci lengeh? Inggih. Ada sakit kecas-kecos. Bin dajang sakit, bin lodan neng-neng. Sap yang ada yang kami ternyata nih sakit nih mau berbuat tuh. Aduh, beci daya aja ketara. Mumpung alih ané boyok-boyok, gaé ané rahayu kan alih. Yén sing ngelah ngidih. Damai. Gluduk, gluduk. Kucing ngaé-ngaé pang tabrak. Oh. Gluduk. Lugra, lugra nawak titiang Ratu Déwa Agung. Sampunang banget rangda nika wantah kagaduh titiang. Sareng nyaman titiang I Sempol. Gumantiné wénten titiang malaksana kadi sapunika. Titiang wantah nyugjugin kayun Palungguh Cokor I Déwa. Paman. Gumantiné sing dadi paman lakar malaksana buka kéto. Buina ibu sah ngramang sawang ragan gelah. Apa ya raosan cai? Demit kéto. Paman, sing paman bisa makeneh. Adané paman dini nyat bada, kenangan gelah kan uling cenik paman nunas pica. Apa tuh né kenucap? Né madan demit. Ada ci gedé buka jani, nganggon saput, nganggon udeng, ulian reraman cainé. Bedingah ci, cai ba ngelah idéné nénénané, pang cang matabrakan. Doa adalah ucapan pang tawang ci. Ci milu mesti nguyut, ci patuh, jadi mana hasil ci nagih mesin. Mesin berhasil. Nawak-nawak titiang Ratu Déwa Agung. Malih pisan titiang matur, sampunang Palungguh Cokor Déwa mangabih duka. Nika wantah sujatiné wantah nyugjugin kayun Palungguh Cokor Déwa. Ngiring sapamargan Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwa Agung. Sing sanang to raosang kéwala. Pangidih gelah suud sang paman malaksana. Lan kardinin né madan laksana né rahayu. Mapan, sastra ngraosang, sang makardi rahayu ulah patut paman. Matiti pangancan ban sastra agama. Mapikayun teling ring aukudan, ring angga sarira. Pastika, riwekas paman lakar ngemon suka sekala muana sekala. Né gumanti. Inggih Ratu Agung. Yén kénten kadi pajar Palungguh Cokor Déwa, kabénjang titiang nénten purun malih ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Nah, pang sing ulian paman, ada panjak ngeton laksanan pamané. Sing walau nyeneng paman ngaturang sepuh ring anggan gelah. Nah, jani. Inggih, titiang. Gumanti gelah marasa ngayu bagia. Inggih. Mapan, suba gumantiné praktek saban gelah. Buat sapatangkilan paman sida tapak tangkil ngajeng gelah. Né gumantiné utamayang gelah. Kéwala, tambangan jani gelah. Koné nyén prasida lakar mapicet kén pepodan paman. Sajawanan gumanti suksmané dahat. Né prasida tiwakang gelah kén pepodan paman. Inggih, urusan télé wacana para kari mapurwa, titiang pisadia jagi pacang ngiringang penontal Bagong Purwa. Gumanti mula nyak seneraos pamané. Adané gelah nauhin paman makera utus sing ada lén. Ramé malu. Yén diamuntuné, kadi rasa setata ingetang gelah. Kénkén pabaos Ida Sang Wiku. Ida Sang Begawan. Nggih. Pang prasida yang lah. Nah, di subané usan nunas saja. Ayo kita takin-takin suaka guna widya. Semara wisaya 20 ngayusa. Di cendike mula paman. Tajep lakar nunas kawruhan ring Ida Sang Wiku, wekas lakar angon gelah. Ngomongku jagat ngomongku bumi paman. Wantah patut pisan. Wantah Déwa Agung Putra sané pacang jahan. Nata madeg nata iriki ring jagaté. Gumantiné jagi pacang nunas saja irika. Yang wantah sairing. Nah, inggih madaging Ratu Déwa Agung Putra. Sakadi atur nyaman titiang. Mangkiné nincap lah. Ada madan kerucap gelas. Inggih. Marabian masomahan. Tidak apa. Lah, kéwala Paman suba nawang. Yén di muniné, lah suba tunas ajah ring Ida Sang Begawan. Gumanti sastra, niti sastra, danda niti, praja niti, dan dara aji peperangan gumanti suba nada niti. Lah, kéwala. Pangidik lah tekén kurenan Paman. Mapan Paman bareng ngiring gerah kemu ring pasraman nunas ajah, lah Paman masih pang prasida ja. Maang ajah-ajah ja i panjak. Yén cara raosang gelah, dini punyan bunga. Yastun dona ya ngrempayang. Yén tusing ngotuang né madan bunga, nak sing ada gunané, Paman. Mantep ya, Paman prasida, Paman. Nah, ngemang tetuladan kéné panjak. Mangda prasida maguna ring jagaté. Kadi ya bunga, prasida angon ngaturang bakti, ngaturang yadnya ring jagaté kan biasa. Gumanti mayadnya dari kerucap. Nah, pamekas jani. Nah, tawang titiang Ratu Agung. Kadi atur titiang wau. Palungguh Cokor I Déwa, jagi gentosin Ida Anak Lingsir. Saking naon? Sanané sang ngada-ngada, patut kadampingan ada Arda Nareswari. Mula gumanti misi raos Paman, kéwala. Yén alih gelah, di awig sukernaning jagat suba karajegang dini, di Windu. Nggih. Mula pantes gelah. Pinaka ngentos linggih i aji. Nyakra dala dini. Kéwala tamangané jani. Segelah. Né nyén prasida ngruruh wong pawistri né luih ané mautama, né nglarang né madan patibrata satia yang laki. Sujatiné angon lah, kenang lah. Kahawanan lah, lah, mesangki, Agung, sakadi atur Agung. Mangdané ngemolihang sané mawastu wong pawistri sané luih, luh sané luih. Nah, pinaka dang tatkala gelah. Jeroning ngamel jagat. Benar. Awak titiang Ratu Agung. Malih titiang makélingan sakadi linggih Palungguh Cokor I Déwa. Yén gerah kiranané Palungguh Cokor I Déwa, patut kedampak, napi wastané? Kesandingan sareng mingsikin Palungguh Cokor I Déwa irika ring surya punika. Saking mawon kawéntenan jagat punika sampun purna, ngrejek pun Prabuné nika ring Naga Gopal. Sané mangkin, sané becik, ngiring masliahan. Masliburan manah, mrika ka tengah alas, mangda taler Palungguh Cokor Déwa uning ring wewidangan Palungguh Cokor Déwa. Ya, mula gumanti misi raos Paman pisan. Nah, saja gumanti pacatu karman gelah tusing ana lén tuah. Ida Yadi ring Surya Dwipa. Nah, kéwala sekat ruk jagat ditu. Segelah sida lakar ngeniang madan Yadi. Kéwala ini bener gelah sebet. Sané mangkin sampunang nika sungsut rena. Minab niki sampun pangendan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Minab bénjangan sida Palungguh Cokor Déwa kacunduk sareng sanak istri sané lintang mautama, prasida namping ri tatkala Palungguh Cokor Déwa madeg nada iriki ring candipun. Kebetulan, maseselahan. Inggih. Pang prasida gelah. Cicingak ring panjak duéné. Cicingak ring panjak. Inggih, sampian limuran manah, titiang ampun polih cici masliahan, mangkin lunga mrika, ka Nepi Siring, sambil maseselahan, titiang ngiring Palungguh Cokor. Pang tusing kasép tangkil, lah. Inggih. Panggil terus. Di tengah alas ada. Yang dasar sampun wasta alas, pasti wénten kedis buron. Buron, nggih. Nggih. Sané mangkin, nggih, becik, rara-rara mriki, nggih. Oh, ada nggih, nggih. Paman, kan? Nggih, nggih, nggih. Ugiang marasa bagia kenehé dadi anak. Oh, gelah lantas panak suba bajang-bajang buka dadua. Bangun déwék semangat natah suba kedas. Natah sanggah suba kedas nyak dulu. Tuah kedua binéda mula tuah tusing dadi panas. Tiba lantas kelih pianaké karuné ajak. Ida ngayang. Sakéwala inget lantas déwék tua dugas pianaké nu cenik-cenik. Ngalih gaé sing dadi buat mai nglanting tekén panak. Dadi rasa ngedil yéh mata niki. Keling pianak semeng nagih dedaaran mas. Sakéwala jani ngedis sang pabinah. Rua binéda tuah tusing dadi palas. Ada pianaké ngedis sang pabinah, ada somah penyakit bedah. Domoné bepedampiang pianaké bangun. Yén nu lantas pules, amat lutis keneh jelema. Yén aliang di gogo, jelé gogo, jelé ati. Jelema éné bungut bujuh setata ngortang pisaga. Yan sing inget-ingetan bocah. Ya. Lain, sing nulungan marorah somah kategang. Bang jaya ngortang pisaga ané jelék-jelék, wah, paling simalu. Yan amonto suba tutur pianak nutur ngukur dia kapah ka pisaga mi. Pang sing mémé angot-angot raos kén pisaga, demen ngortang pisaga, lén kéto ortang kéto kan. Nggih. Sembah. Nggih. Marasa déwék ini mirip pelih sangkana mai nyagiaken somah sebengnya kok. Yan amonto suba pianak ituné bangun nyampat di natah, nyampat di sanggah, nyai kijak, kijak matané marep. Sing sani motoléan kén pisaga delo dumah dajan umah. Pisaga tuni suba nyak kebon, nyakan, ten nyemara kijak-kijak. Kénkén to, Bli. Adi Bli mamedih kén tiang. Benehné tiang pedih kén ukudan Bli. Apa dasarnya pedih kabéh ukudan Bliné? Punya di pedal. Yang bah, bah, dan kok bah tu. Tak kénkén gitu. Unuk beli ada di tegaran né ané ngranang né sakit ati kabéh ukudan Bliné kéto. Wéh. Pang nyinawang. Do, iluh putu dagang biuné. Disedek beli ada di tegaran teka ya lantas mapangidih kabéh. Mapatakon kabéh beli, beli, beli. Kalandep beli biun beliné, beliné dlodangéné kanti telah ngasak amah kena lawah kéto, patakon iluh putu kabéh. Bapa nyai suba liu ngelah biu, adep beli lantas. Masaut iluh putu, beli, beli. Jan déwék luh beli. Bah, sep jam. Iluh putu dagang biuné matakon kaping beli, beli, beli cang madéwék luh beli. Bah, sep jam. Apa terjadi? Aja, aja. Mani luh putu. pangidih, beli-beli, bah ngesek tiang beli. Melaib beli ka kuku. Apa bet-bet? Wéh. Tutup beli kén ila kutu ka kuku. Nyemak di arit itu jenengan. Jak mapan tau bungut ibu panggung jak alasan. Wéh, né jatuh, boy. Yan ibu matakut padingeh munyin mangkin ah. Ila kutu nutup ka kukuné beli nyemak arit. Suba lantas beli nyemak arit, milu ia ka kuku. Matakon beli. Beli. Beli dukuh, beli. Ngidang beli, beli. Aduh. Jadi atun mau selingkuh dong ke jalan beli, kok kéto pun takon ila kutu dagang liwat gitu. Loh. Bin matakon lo kutu beli. Jani kebah beli cang beli. Duh, kéto-kéto. Inget sing kodong beli né tua. Kéngkén keneh beli né, nah. Beli. Oh. Jegég tuh, beli. Hah? Jegég tuh. Yé, Ratu. Yan saé kita ngadep kodong nyainé. Nyai bodong, bungut munyu. Apit, yé. Yan iluh kutu tuh, aduh, langsing lanyar. Bokné gading, kulitné putih, limané maputih. Yan aduh, oh. Jegég. Jegég mirip kentang. Bin sanget sajan jegég. Nggih. Kal ngamul. Wah. Ija nyai ngamul sing ngelah umah. Ija. Hah? Cang mulih. Mulih. Wah. Jangan dosa mulih pidan jalan. Nyai lakar mulih kéto. Mumpung iluh kutu dagang biuné to tresna kén kodong beli. Jak makan. Jak makan. Hah? Kalau kéné beli nah. Apa guna kayan cang dia kalabang cang makejang? Wéh. Apa sanget gedé san guna kayanné dini di dukuh? Padukuhan. Jak makejang apa? Nah. Jak makejang. Nah. Jak apa, nah? Itu sangat. Wéh. Kan pencet tongos sanget pules kaot di nonton. Wéh. Éh. Nyai ngelah kéto. Bener. Guna kaya di dukuh uli pitung dina nyai ngaba adep-adep dina pemakané ngaba tabil, ngaba tua, ngaba anu. Ini periksa kan ada belah ini. Periksa. Periksa. Tinggal itu. Wah. Dong gedé san keneh. Wéh, sakit gedé, Ibu. Aduh, aduh, méh jatuh. Itu nyai maling sandal sanglit. Wéh. Aduh, ngencot-ngencot cang laporan aku sakit. Aduh. Mana cang begini, cang obat dah beli. Ijo paling ni sandal nak ratu, mémén jantung. Mémén jantung, mantung, Bu. Cang begini. Begini, cang. Obat dah beli. Begini. Ah. Ya. Begini. Adi cang begini. Ada di dengan sana dini. Wong tua hari. Éh. Ci nyentana kéto. Bener. Eh, nang inget-inget ibané nah. Satondén jelema tua dini antuk di padukuhan, kadén ci ngelah pondok lion, kadén rasuk, yang ada lantas waké dini pragat, man waké pondok kéné, ulian guna kaya di dukuh menggarap dini pragat, umuh buan-buan. Di suba melah tongos nyén medem. Duga benyi nunung waké nyanoh waké nyentana kéto. Nah, mula ngalih pejalanan ini. Ya nyai sing lega kaping waké, waké ada mekon. Tingkang puno kaya ni bawi bukuh ni. Yang memat. Yang memat. Apa ané sujatiné ia ka mémé, Mé? Kéto. Kéto apa orang kén tiang? Sang Déwa Ratu, uli tiang nu pulas tiang mémé ngajak bapa, tiang mijagang dong sing lek ada mémé mijagang dini. Sakit kadi rasa tangkal. Tangkal mémé kén semetoné dini di padukuhan. Dong mémé berangkat mijagang Déwa Ratu, sing lek mémé mijagang. Kéto, Gusti. Panak suba bajang-bajang, suba kanti kalkalan bajang panaké. Awak mémé sing ada nak bani nganggur, mai mohon tiang, ulian mémé ngajak bapa, berangkat mijagang. Oh, Bapak lo, Bapak lo, Bapak lo, Bapak lo. Bapa. Beduk. Dong berangkat udah sembangan bapa mijagang apa, ané jagang bapa, dong bapa. Ratu lilak anak raga gedé bapa. Dong amoné Déwa Ratu, semetoné dini nak. Lilak kena bapa, kan semeton dini. Orang kan tiang. Tuh, basa nawang lek ati, wak berdua kakal kéné. Lek ati lah panak dadua ada jegég-jegég, bajang-bajang. Bar. Ada berani ngawur, mai, ada berani ngawur. Mémé batuk masih jegég, mémé. Bos ngentot-ngentot juarin mémé. Nyenguh bapa nyentana mai. Sing ngelahak aja rasa bapa dini. Katunung bapa dini. Tunung bapa. Oh. Dong bongah juari mémé nundung bapa. Yang nundung bapa dah kadén kok makan. Wéh. Melang malu menengahang. Sing kuangan. Wéh, bundar, bundar. Oh. Mémé kan pelehin ini. Né mara panak bapa sayang. Yén mani beli baju. Nah, kéto bapa sayang tiang bapa, bapa. Mémé. Nyén duga wan ngayin jelema bungut buduh aé. Wéh. Bungut. Mendenang sing kan? Coba tua. Mémé. Sing dadi kéto belum ati bapa. Sangat yang. Iya. Iya. Jak cara cicing lah panak kawan mémé. Mémé sing nawang ulang kén pisagané mémé. Kéto masih bapa. Nah, kena-kena ngeragaan bapané kéto masih mémé. Bapa kadén anggona contoh dini di padukuhan. Dong yan kéné-kéné lantas mémé kelawaning bapa ngabal pada laksana. Mémé sanang patut. Lakar idéné dulu kapining pisagané. Matolihan naké malu. Tangis lemah gedé duka ban mémé pagat pamrepan ngajaki bapa. Lekatiné mémé. Yan moné anané raga dini di padukuhan. Apa né lakar anggon sajeroning bangga ring sajeroning padéwékan. Sing ulian pradnyan diri bapa. Dong yén kok kéné lantas lek tiang bapa. Adi rasa anggon bapa pianak, pianak néné. Bapak lo tutur, Pak. Bapak lo tutur. Bentar, bentar, bentar. Baru saya. Tiang sing demen ada mémé, tiang demen ada bapa, bapa. Eh, ya. Demen ada bapa. Main bolong tiang ngenaman jelema kok kéto. Pak mani beli baju. Nang suud monto bapa. Untuk nas yang biasa. Suud ke monto merebat, kéngkén ya sanget yang ini kapining mémé. Kéto masih kapining bapa. Suud ke merebat bapa. Yang bapa mula sayang kapining déwék tiang, kéto masih kapining bapa. Suud ke merebat. Bos ngencot-ngencot raos mémé. Yan monto tuyuh bapa di tegalé. Senguhna bapa ngelah dedemenang ditu di tegalé. Né ané ngranang sakit keneh bapa. Nang adéng-adéngan. Adané mémé malaksana buka kéto. Yén tresna kabéh ning bapa, nah kena. Yén sing ulian ya mémé tresna sayang kabéh ning bapa, kemudian ya kéto. Yén kéto, Nuk. Salah ponapa dadi bapa tekén pepineh mémé, Nuk? Sing kéto. Awanan mémé kelima. Ulian mémé sayang. Ya, ngopi. Sayang aja, mémé bakal liwat sayang mémé kén bapak lo. Terus sangkal mémé bakal pinjam nang selesai. Nah, mémé bakal lihat supaya. Aduh. Jadi semua nah bapak. Ning. Yén sing té teka cening nglanduh kén nyak pepineh bapané brahmantian bapa ané mara. Méh-méh dija suba pajalan bapa. Suba gunané dia. Lakar ngingetang déwék bapané ring ning bapa setata tuturin dia. Pang prasida ja iraga dini di kono hidup paras-paras semua. Ané anggon bapa gegeluan dini di padukuhané, nyama braya briak. Bapa anggon lantas dini di padukuhan, apa tutur bapa ada nak-nyak kuku. Oh, bentar. Merebat sing ada gunan. Apa ada tepuk sejaba di rumah tangga sing. Jani inget lantas jani awak ada di lingkungan. Kéngkén swadarmané déwék jani, jani dini di padukuhan ngelah kaginan mamacut. Kita sih demen tiang inget. Beli.